Malawi Brief. Mu program ya The Hot Current ya wiki ino pa Times TV, nkhani zomwe zamanga nthenje ndi monga zokuza mafuta amene alonjezedwa ndi anduna oona zamphamvu za magesi ndi migodi kuti kuyambira lachiwiri akhala akufika. Mu programu iyi akuwunikiranso za nkhani imeneyi kuphatikizapo za magesi amene akuvuta komanso ndi za misika ya fodya pamene fodya akukanidwa kugulidwa. Takhalani pomwepo kuti mumve zonse. Kumpana na pulisa usokhesa misozi kuona zithuzi nditu abamba akuthawa ndi mwana zosakhala bwinoyi. Kodi tikupangiranji zimene sizingatheke kumakambirana zithuzi mamoti zipita kugulu kwathu ya basera kukumveka kankhani kuti salima sugar ikozokhala pa msika. Ife timati kodi ya malelisi aimaliza bwino bwino sana maliza maleli report sinatuluke ndani akufuna kugulisa salima sugar kuli wina waika salima sugar pa msika ndithu ali ndi zimakalata zoti asayinise agulise kuti iwe ulibe mantha iwe koma anthu alibe mantha tima madira ena mpaka na 12 hours blackout anthu chikuchitika ndi chani komano pakati apa tinadusa munyengo imene mafuta anativuta kwambiri mokuti kupita ma filling stations kuona ma queue ama galimoto kuti kodi tabwereranso zimene anthu amalankhula zokhuza DPP mnayankhula pa mbibisho kuti anthu akuganiza kuti kuti DPP yabweranso za mafuta zija. Now tidaona nduna ziwiri zimene zidatuluka pachisanu pachisanu anatuluka pachisanu ku hotela ya Mount Sochi kumene anabwera nduna oona za mafuta migodi energy amene wani mai Dr. Jean Matanga anabwera ndi nduna oyankhulira boma amene wandi Dr. Shadrack na Malomba MP Jean Matanga sonda MP ndi zimene zinali kumene kuku sizidali zija zowerenga chikalata imezo dakaniratu kuti zowerenga zimakalata zanuzo muno ayi can come here kuwerenga konati mungoti ankhaza makalata apa nkhani zimene tigwirizana kambira muno ndi zitatu. Kodi nkhani za mafuta zikuyenda bwanji, nkhani za magetsi zikuyenda bwanji, nkhani za migodi zikuyenda bwanji. Ndi nduna zimenezi zida challenge adi kuti tiye tinazoni dabwera pamene papa aliyese ndi PS wake panali acting CEO Amera deputy CEO Anokuma komanso adabweranso ndi ena ma officials ena nditu timenaso kukhala ndi CEO aku Eskom kwa basifuka zina sidakhale nawo nkunena kuti tabwera kuonekera ku mtundu wa Malawi paphalisani mafuso ndi mafuso adapaphalika mpaka natolankhani kusiya kufusa mafuso ine nkufusa kuti chifani mayendesa mwambo ndineyo anandipempha kuti amsishi yendesani mwambo ndati azikume kwambiri kukhala suku ndisuke mkamwa then nagwira ntchito atolankhani fusani mafuso ndi mafuso anafusidwa ndiyambe ndinu amngoni wawo. I don't know if you followed kuti mwamva anduna energy akutsimikizira mtundu wa Malawi kuti pofika pachiwiri tiyamba kuona kusintha mwina vuto losuti tingatheletu koma tiyamba kuona kusintha chifukwa 240 vehicles then on Friday adali kuti akulowa kuchokera ku Mozambique zimene zinali ngati zoyamba munyengo imene ichifa nthawi zonse galimoto zimene zimabwesa mafuta zimakhazi kuchokera ku Dala Northern Corridor that's the word. Mwaimva bwanji nkhani mukuyembekezera zotani? choyamba tithokoze kuti zimene sizimachitika kuti nduna zithakhala pansi ndatola nkhani ndi nkunena kuti masukani tiye tikambirane nkhani zokhuzana ndi dziko maka nkhaniso zofunikira kwambiri zimene Amalawi ambiri ali nazo ndi nkhawa. So that one I would say boma kapena kuti asukulu amenewo anachita bwino koma kumbali ina ife ndi anthu onena kuti tikamamva timakhalanso kwina kuti kufusa mafuso chifukwa ndisanayambe program ndimakambirana ndi bishop animauza kuti andale pena pake samamva izi zomanena kuti Tuesday zomanena kuti Wednesday zomanena kuti pa 1 pa 2 tayenake achakwera tinkanena zomwezo kunena kuti nthawi zina mafunika to be very careful mukamachita promise tsiku koma poti iwo atsimikiza ndipo inu munanena kuti I will hold you accountable iwo ananena kuti ndizoona ndithu Tuesday ife tiyapasa the benefit of doubt koma kungopempha ndithu kuna kuti ngati mukudziwa zonena kuti you're not 100% sure ndi bwino osapasa anthu imene timati false hopes osauza anthu zinthu zone sitingathe kukwanirisa ngati boma angoni wawo ndikuyeni kukamwa ndinene zona pano
anduna awa akanakhala kuti sananene. Yes. I think sinakatuluka mu minimum. Chifukwa aliyese samafuna zomanena kuti iyayi vano pati funso linaliro kuti wenu. Because tikatuka memu jamwete Malawi tikamuuza kuti litiro nduna inabwera chabwino imazati uza update ndi status koda kuti vuto litalitiro nde anayesera kuti tufuna siku pakisa ndino so Tuesday ndi anduna kapena inu kaya koma ndakwiza kuti silitulukamo munthu moya inu anthu akudikira kunjaku kuti akauzidwe kuti makiu ngati amene tikwaona pa mukanema mathumu athaliti ndefe zikanati khangati akuti yayi zosa mugaza ati Amalawi angaimve imeneyo ndiye anduna tiyamikire kunena kuti mwanena kuti Tuesday mavuto amenewa akhala history. Ndife Tuesday tikhala tikuyang'ana ndipo Tuesday tichitawika atolankhani athu across the country kulinji pa wireless kuti tizamve kunena kuti kodi nkhani ya mafuta ikuyenda bwanji. Komanso pa nkhani imene iwanda imafuna ndikambepo nkhani ya kuyamba kugwiritsa ntchito njira ya Nakala corridor kapena kuti ya ku Mozambique kuzera ku Beira. Kwa nthawi yaitali monga tanenera takhala tikumagwiritsa ntchito njira ya Nakala ya Northern Corridor imene yochokera ku Songwe ku Karongawo koma I think amba kuona kunena kuti sustainability malinga ndi nkhani ya supply malinga so nkhani za ku Hormuz tenena kuti njiraso iyi tiyambe mayigwiritsa ntchito and when you think about it uku kumakhala kufupi ndi ku Blantyre ndi kufupi ndi kuno kusiyana mwina ndi ku Dar es Salaam so pamene papo tiyamikire kuti mwapanga motero. However, we hope kuna kuti sanangoyamba komanso apitiriza. Paliso china chimene nimafuna kunena kuti mukukambirana kwanu kuja anazaka mbapo nkhani ya G2G for example. Imene anachita acknowledge. Mukumbukira tinkanena pano. Kunena kuti samangolena kuti izi zinali za MCP. Zimene zinali zabwino. TNT zitha kuzitenga ndikupitiriza ngati dziko. Dziko lisira chipani dziko lindira Malawi. Ngati MCP anayamba G2G imene mukuona kuti inali bwino. Ndamva kuti tinali pa G2G ndi Oman, dziko la Oman. TNT isunge tione kuti kodi titaungisa chito mona exactly Malakwika tisangoita iratu koma tione kuti ngakonze patipo kuti ndipindulire ine ndiyamba motora chabwino mwamba pabwino pamene popo ujeni ambuye bishop tikumbukire kuti nkhani ziziphatikiza kuti zikambako ku mafuta tizikambako ku magetsi komanso ku mining panali zimene anduna andi chimodzi chimene ndanena ndinacho kuti nthawi imene pali mavuto atsogoleri saoneka for them to come out and say here we are fire. I think tinaona ngati kuti titayamba chocho ma areas ambiri azitulukanso anthuwa mutakweba bwanji. Remember chipande cha Congress ndi akunkuyu komanso maikabwira ndi ma officials ena anabwera kuzanena kuti atuluke president APM asakhale chete pamene pali mavuto amene wawa muziphatikiza bwanji memu kuyamba nkhani zimenezi. Chinthu choyamba kwambiri ndinene kuti tisathawe ifeyo pano hot current kuti ngati so pali press conference yaikulu ya dziko la Malawi ndi hot current chifukwa asanabwera onsewa kubwera kongeresi kubwera ndunazi lachisanu ife ndali pano kwauza Eskom kugamba za mafuta Monday tinaona chikalata cha Eskom akuchita acknowledge kuti zina titumiza mabwana kuti mafodi tizikonza nsanga load shedding ita in 8 months kuti nditapemba kuti pala anthu ena amene amakukhandi negative attitude ndi hot current kuti zokhumba zanu simudzazikwanitsa mudzakhala kapolo mpaka nakalekale. Hot current is a brand ndi brand imene Mulungu anayipanga ndi dziko kuti iziyankhula chilungamo imaoneka kuti siku yankhula chilungamo mwina ikakhoti zimene inayankhula zatusani zimene mafuna iweyo ndikunena chifukwa choti I want to comment much on zimene zachitika zija titankhula pano ine ndakhala pendo izi ndizofunika kwambiri. Choyamba press conference ya Malawi Congress Party naionera well organized anapanga atikirati bwino check and balances and balances kupanga check zabwino mwina pamene panafuta kuti aitanitsa iwo nduna zikuitanitsa president abwere panafuta kuti anakakone a president abwera aitanitsa president azawo mafuna kuti mamoti akunkuyu ndiye nduna zina nendo zokazoka akanatuluka ndacha kumanena kuti ine achimwena aje tabwera munthu wakulu mutiyankhula mbali ino ngati former yankhula ngati ujeni sitting number 2 munanatu nda adawo saatu maso nduna za nkhani
ya chinthu china chimene ndimakhala phe kuchiganiza tinakamba nkhani ya maQ Congress kulamulira takamba nkhani ya maQ DPP kulamulira there's better pake chinthu chake sili bwino ndiye tikozo kamba zolwina akozo bwera wanzerwe ameswa DPP ameswa Congress akozo afada mukudama ine ntakhalapo ndikozo imene imene show mve timozo anzanuso ankaganiza kuti akozo menya show choncho pali pena pake pamene mpofunika patakonzedwa koma choyambira ndithokoze kwambiri kuti anthu awawa akamva anduna DPP amathamanga kwambiri ya tatayamikire kwambiri atamva kuti tayankhule fana tayankhula mamphamvu kwambiri tinayankhula mamphamvu kwambiri anabwera kuzayankha tanenaso zina kuti zina zimene anzanu anachita simpikisano kuti mpaka na tigwebane we cannot just come here mango kamba zoiba za my Congress party pamene akulamulira ndi DPP they have come and say haya ine kuyamba kumva nduna ikuvomereza kuti anzathu anapanga izinto zabwino koma tiziunike that's the way to go ife ngati Malawi tatiyeni tisasangalale ndimaganiza kuti pala anthu ena amene mumtima mwawo afuna mafuta asapezeke mcholinga kuti tisine timoona alepera okay tinanena zimene zima Congress party tinavutika ndife tinanena zimene DPP ovutika ndi ndani ndife yoto ndimakuzani kuti anduna ena akale anzanga anandiuza kuti ndikwafuna zabwino anzathupa mafuta apezeke chifukwa ana athu sakupita sukulu ana athu akuvutika so tinafuna kuti anzathu akhaule kodi ifeyo tiyenda bwanji kuyenderana abale so pali mayankho ena amene ndikuona kuti tikhulupirire ineyo sindikhala Thomas lachiwiri ngamwikabwe ine ndikuiva timuona chimene ndakhulupirira ndichonena kuti ndapita kuzomba ndaondopita kwambiri kuzomba ndapita kuzomba black market utasali pa 16 amene wayenda watsika wafika pa 10 pamaketa ndinaenda dzuwa nazungulira chonje nafika pamaketa ndayendesa petro mupanga bachi petro black market 10,000 famlandu wopanda mboni komatu amene mukwagula black market wanda nduna nanenesa kuti tiziachita ripoti ku polisi chifukwa ino ambe ndinafusa samagule ku black market mukuchita masa takuonongera ndi gali okay amene wawa azimangidwa ndithu amene wawa ndimafusa kunena kuti ndinafusa osa ndimakula ndimafusa ya ndinaima ndikwafusa mupanga bwanji 10,000 ya kutanthauza kuti 16 imene inalipo ija ngati yafika pa 10,000 pena pake pali mafuta ndechimene mkanachita driver lake mzimene mkanachita after wafusa yoncho mwanango zungula pa polisi pala nyamata ayetu pala nyamata apo agulisa mafuta ma 10,000 mulungu kagwire chifukwa zolesedwa zimene zozo zimene zikusokoneza mafuta zonse zimene zozo za bishop ndemukapita mkafusa mukanenere ku polisi agwire akagwire osa akapazori na osa amene afuna kwagwirawo na osa agula kosa kuti amene ndi Malawi womanga zake na Yesu ali so tinabwera ndikudusanze watu wa ujeneuza watu wa matibabeletia ndikupeza kuti mafuta akuthiridwa then tinatsetsereka kumusi kuja kukatukira kuliptira nutsa ku mafactory kutsetsereka kumusi kuja kuti mafuta akuthiridwa apa I think malo mina 7-8 ngati mwaenda blunders munali mafuta so tinamba khulupira kuti ngabwingambo akunena pachiwiriyo ngati akuoneka apapa zikozokhala zoona nkhani yayikulu kwambiri ya mafuta ndimaona ngati forex mafuta akozokhala ngabwingambo kukulako koma ngati forex singapezeke si ndizovuta ndiye ndikuona ngati mwina aponda mwala ndithu kuti akamati ngambwingambwi kamwala kena kake nthukapondero ndi mafutawo apezeke so ankwenda vivi mwina kungokumbusana wiki imeneyi boma linavomereza kunena kuti pena pake agulisa gold reserves ncholinga chonena kuti aise kusokera pena ndi pena nkhani ya forex of course imene yonso anthu ena amati mpaka na kugulisa ma gold reserves chifukwa mukamaliza kugulisa golide uja ndiye mwathapo ngati economy makanga ndi chimene chawasunga exactly kumatafika pamene popo so I'm not surprised kuti boma lakhala likutama zisangatuze zonse koma imene iyi anduna anabwera in the open kuvomereza kunena kuti ma gold reserves ena agulisidwa nicholinga chote ayese upanga stabilize nkhani ya forex. Okay, but I think what we heard from the Minister of Energy was kuti forex is available. I think meta nena kuti ife tikuyembekezera kuti tiona bwanji kumana amati it's available and it's been assured by the Reserve Bank Governor komanso anduna ona za chuma
uja mwanamveka Yes. kuti fuel tizigula koma pamene popo yes, I'm ndimafandi kudwena kunena kuti tinakapchipembera kuboma kuti musamanene zinthu ziwiri kuti anabwera anduna anene kuti kunoku kulibe mafuta unodontho kulibe pano paso forex tilibe Tuesday mwamutaitsa Malawi chiyembekezo zimene ndizopsa kwambiri kwauza Malawi kulibe nyumba utakodi ulibe ndalama ulibe pokwiro samauze ndaka ine ndaka zangu basi ndingauze kuti apa banda teratu no I have home man sa ndine nzima mweneyo olipeza timabwera pano so mwana tizusana chilungamo chilungamo malira kama kama nanga black sound Tuesday different okay and that's what we also asked ndamana zinthu zimaenda kwambiri it's very fluid situation momwe lili lero lingati dziko pofika mawa bwana zinthu zambiri zimakhali zikuchitika let's say even amati kuzira Friday manati panopa pamene ndikunena panopa ndikamba za magamu to 243 mwa pofika Saturday pofika Sunday muzaona muzati pangakoti kuti ninkakamba za 243 pamene ina crowd apanga dispatch panopa you understand it so all these things must be talking to each other chimene Malawi akufuna mbuye bishop angoni wawo ndoda akapita pa filling station azithira remember tinanati mtengo ukwere kuti mafuta azipezeka. That is what we should achieve. Zinazo small details zimene mukuli nazo. Kumbuyo kumachitika zambira ofe kuti tibwere pano kuti horticulture tichitike kunaliza kuti aluwele ndi makhadu kwenyana nawo tikulowa muno. I think people are not interested in that. At the end of the day is that kodi horticulture ilipo yakamba nkhani imene upangira yapanga research yake bwino. So I think as a country I believe pali zimene mukoza kunena ndi zimene so koma Malawi akapita pa filling station mafuta apeze komanso akendi chiyembekezo. I think mbali mene akukamba ningali mbali mene anduna as energy anazakamba zokhuzana ndi kuti panopo ma reserves athu amafuta anatha anagwisidwa ntchito ndi anasachita refer to boma lakale kuti boma la Malawi Congress linamaliza zonse ndiye enaso pamene panazayankhula kunena kuti sono mene zatigweramo at the end of the day zikamakhala ngati kuti mufuna mpange justify kuti mafuta sakupezeka ifanena kuti awa anagulisa zimakhala ngati kuti ndi explanation koma ena samaiona samaigwira kwenikweni famaona ngati ndi ndale mwambo panga politicize so again maybe on that one kungonena kuti boma lizisamala the way mapanga craft information yake kuti isaoneke ngati kuti mwabwera kuzazipanga defend kapena kuzaloza chala Malawi Congress Party but rather you have come to offer solutions kumavuto amene Malawi akumana nawo on the day endo bwino wake chimene saina upangira zimene zakuti ma solutions achimene petu kumadandaula akumapezeka yes they don't need to go beyond kuti kumutsaza kumwefa even kukhulupirira ambuye bishop angoni wawo adafuna ra DBB kuti atenge komali so munthu ukachifuna chinthu you can come here and complain mesa umangojifuna sakuchiziwa umangojifuna sakuchiziwa ukachifuna chinthu anukukupasa kuti phiri mafuna ichi abwana mukakachipeza kuti chili ndi chati don't come here and complain you wanted it now you have it fixed don't come here and complain you wanted it you didn't know what you want and if you didn't know china chimene mafani nene kuita pia chakuti honestly allow me to speak this people have alili chiyembekezo chopya ndayankhula ndi anthu akudanda mafuta koma anthu alili chiyembekezo kopya kwa IBM yes all these ministers akoza kuyankhula mafuta akoza osowa koma look at Malawi amana anakhala kunoko anavota nawo pa 16 paja akumanena kuti musadandaule izizi ties chakuta moyo achita anthu ali ndi trust ndi nkuluta moyo and atatuluka nduna zawo zonso I think they say the same things kuti bwana sakugona kuti mafuta awapezeke chifukwa chake tabwera pano kuzapereka update Tuesday Tuesday yes 243 trucks akuchokera kuyambirira Fatima ngodalira ukutali chifukwa chake mutha kuona kuti muna blantyre ipangidwa save fast nanga sakubwera kwathu fast angapitirire lapho pita kulilongo ayi makaye munomo tione kuti tili bwino ndeti azipita kulilongo ochokerawo amati pchacha asefe amapezeka kuti ayi makaye kuti mulilongwe muzuzu mwasipeze kunoko so awangatha akuchokera koko Malawi ndipo padali sonkhani inaso ya magetsi akumatima anthu a Mulungu mpaka na 12 hours anthu kudaba kuti magetsi awati lanenaso 7 months ago magetsi amayaka chuchitati chani so anduna ndakamba nkhani zitatu makina ayinga kale mwachitsanzo kunkula 1969 kuli machine umene kujaku apukusa magetsi from 1969 amubisho 1969 kuti spare parts ya machine amene wawo ogulisa amakuzati
we stopped Tinasiya long time Akoma ago. kundilande. You understand? Eh? Yeah. Ndati kundirande Azimopeza kundirande kuni modification, they modify, kundirande they can modify. So 1969 for example, Nkula has been producing electricity non-stop up to now. Then ndi vuto la vandalism. Abwana tikuchosa ma transformer kutsisa basi. Kati kuchosa mauti copper, kati kuchosa mafuta. So that's another problem. Then it in the sabotage. Literally there are people that are going there kukatimisa line yoti sikwenda kutima, kukachola chisuro choti sikutani. Adali ndi zifukwa zawo zimene akupangira zimenezo ndakuti atulukira akuti Christmas yatha kwa amene wawo. Tisachitapo reflect msanga muthawangisana ndi nthawi. Ndiyambe ndino ambuye bishop. Mukuimva bwanji nkhani zitatu zimene zokhuza magetsi amene tinawo pano. 1 minute pambuyo pang'ono 1 minute. Yes. Sabotage yako Eskom ili yako inaso ya vandalism chani tibwere ku mafuta. Kuti mafuta anga mwikakanja 1 minute. Yes. Abwera. Koma zomati angodi wawo full tank. Full tank. Njinga zose full tank. Kukaneka galimoto kunyumba kuikanga full tank. Kuti ataso amenewa. Ata kumeneka. Ndeti zikagula bwana. Tidziwa kunena kuti zinthu ngati zinaonongeka sitingakonzeke tsiku limodzi. Panic buying. Mukambaza panic buying. Kuti sakagule mwaphuma. Anthu kwatenga kati. Machina timachikubangitsa mafuna acha mafulumirani. Amwene ndinafika pena amwene munthu kugwedeza wina kugwedeza kuna kumazona amatamatikisa. Okay, so sabotage ndina chinakafufu wanga peza kuti ndizoona ndithu kunena kuti kuli sabotage osati ya vandalism yoka koma kuli anthu ndithu kumene kukwesiko mucha amene ngati boma silikhala chero ndi anthu awawa atipweteka. Anthu amene wawa ndi anthu amene anagwirako ntchito ndikuchotsedwa ndikubwereranso abweranso kwesiko mucha. So kwesiko mucha kubwera kucha afuna kuti akhale pamalo pabwinobwino pamene analikale amene waponyapo chifukwa munthu akasankhidwa akabwerera pamakhandulumiro zoti zitsatidwe ndi akuona nthawi ikuchedwa pochedwa nthawi ija kupanga dala zinthu zoyipa zadala zimene afuna kuti abwerere pamene amene awachotsacha afinge ndakongeresana wachotsa anawachotsa ena munthu uli ndi JC ufuna kukhale bwana uziyenda chigalimoto just because there was some connections. JC certificate. Ine certificate umanichiro imene kunena aso bando. Somene anthu aja amene ndeti mabesti mayipereka kuti zisana. Tizisungira bando maizo. Yo kala wera for free. So the sabotage is men ifokuzira kuti and this information is ndiona. Yes, kudachitika review. Ndiona position yeyi ndima qualifications zikufanana 50% ya mabige adalephera they failed to pass that test. Ndada imisido mabige amagali moto wao maoffice kuti yayimulibe zokuyenderani kazi zinthu zatembenuka boma la Sinta. Ena mwa mabige ajabwerera koma sana bwerere pamene ali paja akwende alifo kupita palifo ndakudabwe simono galimoto ijanga ndimakwera ija kukwera uyu zimene zizi amundimva chola zinthu pasipa ndika chonena kuti mukandika ine apopo ndikonza amwene munthu utimitsa magetsi kugona tulo 12 hours amwene mukugona atu kuti mnatimitsa kuti ndatimitsa kuti ndi chilomoni kuchilipa ndaiwala mbona ngati ndilagwe tuseka ngati zabwino koma sinchidwa bwino. You cannot be penalized after that program for your personal reasons. For your personal reasons. I had time to that is wrong. Kuyangana kuti abale imagetsi amayaka kompano. And ife tukuzuza na Malawi tokatoka ma president amabwera ma president amapita koma ife Malawi tokatoka tubanga na chipongwe. Yes, ambuye bishop bwebali ndikulandani chifukwa cha nthawi angoni wawo sira ndipo mulomo pamene papa machine akalekale vandalism mfisa jisoni ndithu. Eskom is complaining every day about how we are vandalizing their infrastructure komanso sabotage imene kuchokera pa structural review imene inachitika kuona kuti kodi uyu ni malo ake uyu ma qualifications ake zosagwirizana. People were fired. Some have been coming back and they are frustrating the system so that they can get back to their position. They are holding us to ransom for their personal gains. Mavuto amdziko lino dziko lotchedwa Malawi ambiri mwa iwo ndi mavuto opanga tokha unfortunately self made. Tentingoona zinthu zimene mwatchulazo tikambe nkhani ya vandalism. Vandalism ndiye kuti munthu wapanga chiganizo kupita
ndikukagwesa transformer Yes. kakutengamo kopa kakutengamo mafuta kakupanga chani zimenezo tingamanene kuti ndifeyo. Do you remember Mutalika APM akuti kamba za nyapa? Yeah. Yani akuti panali munthu wina wake amapita ku ujeniko kasisa transformer ya kuphwanya kumatokoleza mai muzipatala amene ndi chisilu chimati kwati kunyapa. That's when the word of nyapa. Yeah. Vandalism ya ISCOM gave us a word of nyapa. So Yes. we have nyapa busy So, that are doing this. yeah. Ndipo unyapa piwo tikupase nauni. Yes. Unyapa piwo Yes. ndi umene wapangisa dziko la Malawi kukhala losauka ndikumakumana ndi mafuta metri naowa. Chifata kamba nkhani ya vandalism is self-made. We have ourselves to blame. Tikambe nkhani ina. Yes. Nkhani yomanena kuti ya sabotage. It's self-made. Alipo munthu wina amene akunena kuti I don't care. Kuti ka chipatala china anthu afa machine sagwira ntchito koma ine bola andimva kuwawa. Bola ineyo andikweza nchose apa andike apa. Mtima wozikonda. Unyapa piucha ukubweraso pamene. Mukati muone even zinazi zimene tukambazi zomanena kuti zisulo za 1969. Umathawa zina you ask yourself nena kuti kodi munduza from 1969 tinalibe nthawi inaliyonse yoti nakatha kukonza zinthuzi. Zinthuzi munalibe strategic plan ESCOM. When are we going to upgrade? You don't have a strategic plan. Yota kukonza zisulo kapena zipangizo zimene muli nazo. And yet ndi anthu ani ma masters chonje ma MBA kumene kucha. Yes. Yeah. Again you find kuti it's also self-made. So mavuto ambiliwa ndionena kuti zikola sitima likonda. Now chinaso kungonena mwansagasanga. Zikoli limakhala ngati kuti tikufunika siku nake tizangopita pa holiday tonse tizangolikonza kupanga outsource anthu ena akazabwera kuzangolikonza kenaka kusanati bwera liswa nyapa piyachi bwerani muzapitiza mwina mwinga chifukwa pali zinthu zina zoti you don't understand kuti zinthuzi timazipanga motani. Nkhani yokhuzana ndi energy, let's not take it lightly because makampani kuti abwere ku Malawi asapanga bwanji business ngati mafuta akumazima motero. How? Yes, true. Chabwino tikuoneka kuti tikuyenera kuti tibwere pamodzi ndithu how do we move forward. Tipange tiuzane zoona zofunika kusintha. We cannot be relying on machine 1969 kuti anasiya they are no longer backed up. Ndefe chikatisuwa chinthu kusowa kuvunduka kuti tikapeza kuti spare part imeneyi komanso ayenjeko kandi ISCOM tapapanga ndi stock ma spare parts. Every time body ikangogwa imodzi tilibe. Munthu timasunga zinthu even m'magaraja manu muli ma spanner ino sukuti spanner ikavuta kuyo olo kusintha battery kudikira munthu kuimbira phone uje ka 12 timakhala kuti pamasula wagula battery umatha kuika weka. So as a country we must have at least some spare parts. Zimene akunena angoniwa mavuto athu ena ambiri amakhala ngati self made. Anakamba kuso za magetsi kumene manena kuti kuli anyapa api okumwa mazi osukira ndevu akumaba ma transmitter kumeneko kumathimisa magesi a president IPM amati amene ndi anyapa api okumwa mazi ometera ndevu anachibwana sitingakhale pano masekerera manyapa api. So ndi ntchito yogwira manyapa api. Tikachoka pamenepo tikupita ku nkhani yathu yachiwiri imene ndi nkhani ya fodya timakhala nayo busy mdziko muno chifukwa tonse tidagwirizana kuti mbewu imeneyi ndi imene imapangisa dziko lathu kuti liziyenda. Mokuti tikatsegula nsika ni nsika okhawo umene kumapita mabwana kumakatsegulira pali misika ya nyemba simuzaona bwana akasegulira nsika wa nyemba. Kuti apa tasegulira nsika wa nyemba ndi kunali mwambo osegulira nsika wa nyemba kani nsika wa ujeni chomolia ayi. Koma fodya timampasa ulemu wake umene umamuyenerera chifukwa ndamene akuyendetsa dziko la Malawi. So akakhala kuti sakugulisidwa bwino tonse timakhala ndi nkhawa kuti forex tikuifuna ija fodya ndamene amatipasa sakwana yes koma at least the better part of our forex imachokera ku msika umenewo. Ndi akukana kuti gula amene amatigulawo yes bola kakugulako mwina mungapo wina kukukanira umatha kumvesa koma 98 to 100% rejection rate that is so scary. Tikhala bwanji pamudzi pano anthu a Mulungu muti mukazifufuza nkhani chikuchitika ndi chani ndiyambe ndinu angoni wawo za msika wa fodya zikuyenda bwanji. Tiyambe motere kuti rejection rate ya 98 to 100% is one of the highest ever recorded mu mbiri ya msika umenewu wa fodya kuno ku Malawi. Ndipo ndi mulingo wopya wonena kuti wayenera kuti panga ife ngati Malawi kukhala ndi mantha. Chifukwa 98% ndiye kuti unatenga tinkwerekeza mabero 100 or mabero 10 agula kwa awiri ndi awiri wokhanda amene akuti tithawugula 8 ubwerera nawo. That is
dangerous. Very dangerous. Ndipo ngati anthu simukuiona kuti ndi vuto nde tikubesa dzikole. Pali nkhani imene ikukambidwa yokhuzana ndi quality. Now tinene pano zikhati kuti umphawi ndi ndopwetekesa nkhwina vivi. Chifukwa munthu wogula ndi amene ali ndi ndalama. Ndakakuza kuti katundu wako isali bwino. Olo yotapanga press conference. Olo tazungulira. Koma kangolera kuti quality ya foja usali bwino ine sindigula iwe watha basi. Zovuta. Now the question should be, kodi nkhani ya quality anthu ogulawa anayamba dandaula liti? And what have we done as a country to improve nkhani ya quality? Komanso at what stage do we give quality to atobako? Kodi ndi pamene tikusegula bere kuti agule kulibe ma systems kumene amakayangana quality. So the process yonse kwamba kuyambirira komwe kunazali all the way. Yes. Now muona kuti ma stakeholders amene amaina kukhalamo mukalemidwe kafoja ndi ndani. Muona kulera kuti kuli anthu aku Ministry of Agriculture amakhala mmene. Kuli anthu onena kuti aini ma company awo ongothandiza alimi aja ncholinga chonena kuti foja azikhala wa quality yabwino. Alangiza amene amayenera kuyendera ndikuona inspection ndi zina zoterozo. Kodi are people doing their job kapena ai? You ask question service. Exactly. Yes. Kodi ndikuti amene wawo akugwira ntchito yawo kapena pake pali vuto. Chifukwa singa makambe nkhani ya quality every year in year out anthu kumakana katundu wathu. Komanso you cannot blame entirely ogula chifukwa mengananera iye ndamene mwine ali mwini ndalama ngati sakuona kuti tobacco yo ali bwino basi amatha kukana. Chachiwiri pali nkhani yonena kuti foja tikuoneka kuti tinalima kwambiri timati oversupply. Yes. Kuoneka kunena kuti alipo wochuluka kuposa demand. Yeah? So anthu ogula mwina alipo chabele makampani fall. Koma fojayo ndi wochuluka kwambiri onena kuti sangathe kumkwanisa. Ndiye chifukwa chimene chocho ndi opezeka kuti foja wina asala ndithu even akhala ndi wa quality yabwino. Apezeka kuti wasidwa chifukwa nena kuti ifeyo ngati dziko mwina talima kwambiri kusiyana ndi the demand. Mtengoso ndi kuti utsika nanga si wachuluka. Exactly. Timaponya so patipo kuti tipe wambiri mesa timapasana makota. Ndi pamenepo ndi pamene manena kuti kodi mulimi wa foja kodi mwina aso kumene kuli zinthu zimene zikuchitika zimene siziyenera kuchitika. True. Kumalo waso ndani kumeneko. True. Ndipo mukati muone mabigi amene amazachita control things kunkhani ya foja. Inu si wanthu amba. Yes. Si wanthu amba. Mukamanena kuti ali mafoja amene mukwane nawo aja mkasungu mu mchinjimu amene aja amene si mabigi. Kuli mabigi amene amatha kupanga control kuti market jeziyenda motere. Chabwino. Kumakhaso ma sabotage ake kumeneko. Chabwino. Ambuye Bishop. Foja akutivuta. Akuti talima wambiri kuposa amene timayina kuti tizilimira zokumakhala bwanji quality ogula foja ndi mbewu yokhayo imene ogula amanena mtengo matagulisa ma product ena onse chimanga chathu timana ife tichigulisa makuti koma foja bayala ndama makuza kuti foja yako yase ingula $1 20 cents ya maona pena mitsika imatsekedwa chifukwa choti anthu akukana mitengo imene akupanga offer ogula mdziko muno takati kuonaso anthu ena kumagula foja m'Malawi kwacha. Kumandaba kuti kodi zimenezi zikutheka bwanji? Mesa chimene alifoja zigulisa $dollars ena kumagula mawacha azukhala ali moma apasa mawacha. Komanso iwo kumagulisa $. Yes. Komanso mulimi amanena kuti akamazala zimene amazala ziti akamagula kuti apeze $. Yecha amapezeka kuti akuyipeza pa black market equivalent ya $. Akagulisa $dollars aja kuti akasinde ku bank akumusinza ate bank rate sizigwirizana. Sizigwiriza mulimi uja amati akagulisa kuona kuti ni mukundisintha ati bank rate. Yet in end napeza katundu men magula black market mu bank akude define the $. You want my $. To go into your bank koma you give me rate your point and this mezilira papa tikakoze bwanja ambuye Bishop timachita kafukufuku kunkhani ya foja amene iyi tukupakhala chidwi kwambiri ndi ku FCB focus foja tipa tamfuna kwambiri akamba kulitsidwa hati pasa $. Titamuiwala koseku timusia nchikuba kupita eka fertilizer quality ene ndalimako tu foja paja ino ndianza tu akujeni ndalimako bale. Ndalimako bale. Foja atu quality yangu ninayo alibe fertilizer osamwanira mangwala otira mmene moja ndo osamwanira so quality singa kaleko mmene timakhalira ndi chidwi ku chimanga
timakhalira chidwi ku ng'ombe chani tidayang'ananso chinthu chodalika ichi kodi ng'ombe timakhalazo kuti ng'ombe zamba kutuka ziphuphu tusowa mankhwala nziko muno chifukwa kuti tikukhala busy ndi ndachulako dala kumene okay chawe ya kuliso anthu amene akuvutika kumene kucha ofuna zikuayankhuliranso amapanga mkaka wambiri koma amene amagulisira ndalama zochepa kwa matenda kuzimba amuna anthu akukhala ndi mkaka kuzunzika kwambiri mkaka kuvutika munthu uludyesere ng'ombe mwagoli ati munthu apita kumene uchalo ona pelelita ndalama kukambazo iva ngati waulere waulere chifi atakuzunzika so kumbali ya kwa agriculture ku tipembe kuti akhalenso metima yang'anira kwambiri ma billions ajamalowa ku fisibata yes tilayang'anaso tidzachifuna chinthu chimene munthu uzachifune mawa umachisamala sungama ngochifuna kuti mawa ndikufuna ndigulitse munaona anthu akafuna kugulitsa galimoto chimene amachita kuipenta so foja yafunika kumuyang'ana foja ali magawo awiri pali foja wangongole amene ajakulidwa wa contract ku contract uja umakhala alangiza amene amayenda daily minda mucha kuti foja ujakhala wakolita tapanga ndi pamene akulirawo kulibe amene akualangiza angodzilangiza okha lero sapita kumunda pamene ajama kadzutsa kuti tsukatiye tukamalireno katiyeni fertilizer ndi amakhala ndi kolita foja so nakayena kuti aganizira anzatu fatu kumayi kunoko ku central region olokuje kuphalombe komweko chinthu chimene anthu amadalira kuti chatukula ndilemera nacho ndi foja ndakonda pepa la ina limene limatuluka la Mulimi lalemba headline anchichewa alimiti dala kwanji maizi wa nyimbo imeneyo kufika pokuti alimini akufunsa kuti tidala kwanji tinakakhala basi ndikuaganizira kuti chinthuchi timachifuna forex timafuna madzoti pala alumiyana dollars anaoneko amalipa foja kumatola sana amangomva kuti foja wanu tamukula matola bakuti komatola amakasintha kwacha at banks rate iye adavutika kuti apeze kuti agule katunduyo kumano anyway system yake tipange bwanja kula ku nthawi yathu ndiyo chepa tini nkhani za boma likhale ndi azathu agriculture ayangane konso kumene kuti tidzafuna foja yangana bwanja kumene ku ndalama za FCP kuti mesa timakhaji ku FCP kunaonako kuti kusowa anthu kusumwa kumakhala ma 110 billion yokuti alowa kumene kujaku koma kunamva kuti kwalowa ma billion akuti aitu munthu angozilimira nde okay inu munalimapo mulimi amene akutionera panopa amene akukhulupirira kuti program inoyo ikumuyankhulira tingamuyankhulire bwanji kwa ndani uthenga ufike kwa ndani kuti akuluakulu can we pay attention to these people ndi anthu okuti product imene abweresa ndiyomwe itithandize kuti tipeze ndalama yakunja imene igule mankhwala igule fertilizer igule mafuta PTC kona munthu amene agulitsira tomato yoswa bwino koma kungoona amene munthu agulitsira kuti awa ndi agula ineyo akasankha makepule tomato uja kono tomato yoswa bwino koma just kuti ndifandi muthandize munthu uyu ndikuona ngati kuti ma rejection rate yachuluka kwambiri 90% yaku kwambiri panafunikana kakhala basi ndikuapemba chifatu quality ya foja uja ola akhati ndoyipitsitsa ali nzona akozo kamuchita ngakhale amene yoyo ngosakhala bwino akozo mugula tukapangira zinthu zina koma ndi pamene akulimbana paja kuti amugula ate lower price kwambiri so anthu akanaso zimenezo ndafunika mulimi adziwe kuti katundu swa bwino ndiye takupemberani kuti angokugulani koma ndizoonadi kuti katundu yoswa bwino fo pamene ponso pamakhalanso pamakhala ndale because pakakhala kuti katundu yobisiwa bwino mwene mumuvomereza kuti munthu tomato wozala mu greenhouse ndozala panja amasiyana wa mu greenhouse amaoneka tomato wopanda ulo chibanga uyu wongozala wambayi ndi tomato ziphuphu mbwe ndimene mukunenayo kuti mangogulira pena kuti mayi akasankha kunyumba kukakhala bwanji but this product abwana the product imene majesa ziko la Malawi tikati tadya nziko mulomo tikati tapanga zinthu ndimene why are we not interested to make sure kuti kuzikhala ndongosolo labwino bwino by the time akukafika pa msika ndekuti waenda ma processes ose mina mayenera kuyendera grading yachitika tampanga so that buyer uja iye akamakanazi anthu so anzaka amene anapanga maphunziro buyer wazimu zata iwe quality imene kunena this is a quality that is certified by this organs zimene zili kuchera maganiza kutofunika kwambiri kuti anzathu amene amagwira kumatobako chani akuchita malonda mpaka chifukwa chani mulimi akali mulilitsa kushoni kodi iwo sangalimba anthu ambirimbiri fonya ujaya akamadinda azauzira anthu kuti inagwira kuntchito ku FNFI chimanga mukamachitumiza timapanga mochita content ndikuchiona kuti chimanga chichi chikapita kumsika chikagulidwa amakuza kuti chimanga chibwera nacho
kwangu amakuza kuti chichi musagulike nobwetsa kwene fala AI sichikagulidwa why not that in tobacco? Yes. So yes, Kani mina akutenaye Yes. ya quality control Yes. internally Yes. kuti toka asachite ukabwera munthu Kukatiuza kukatiuza kuti tobacco quality yanu ndiyo ndingati munthu amene akutuluka mnyumba yake ndiye panja anthu asanena kuti ayi shati takonza Yes. and yet mnyumbamo muli madam Yes. Yes. ndiye kuti mkatimo system china chake sikwenda bwino iyi. So we are being exposed. Yeah. Kuti ma systems athu sakwenda bwino. And akwena vi pepani kungokutulani pang'ono what we are also forgetting is maiko ena ngati Zambia kate samayima foja kwambiri Yes. panopa amba kulima Mozambique. ndipo mudziwe zonena kuti mtengo omwewo foja Yes. akugulidwa at a Better. much Yeah. higher Exactly. price ku Zambia kumwe. Okulake so Now, what is happening mutabwesa fune meneyo? Yes. Amalawi ena. Yes. Amazembesa. Amazembesa Yeah, inanga. Zimene komano tikudandaula as Yes. a country we are not Yeah. benefiting from there directly. Yes. Because ndrama zimene zija ndo sizi kumalwa mu system. So, if there kumazembesa umapitisa umakapeza mitengo yabwino ku Zambia ndi ku Mozambique the same foja Yeah. otakabwesa pa msiko wa Malawi Watu wina wai- munena kuti ndoyipa. What is happening? Failed systems ankwena vi failed system from two counts. One, foja hayo akutuluka bwanji ukafika ku Zambia tindima systems apa border one only foja sana akutuluka. That should show you kuti system uyo anthu akumaipeza njira yomalowa ndi a corruptible system yonena kuti utakhala ndi ndalama utakutani utakuizemba njova. Number 2, tikamakamba nkhani imene mnamba nkhani yabwino yomanena kuti munthu akamakagula fetereza akupita ukapanga order tilekeze kata ku banki wafuna ndalama zakunja zota apange agule mwina zinthu aitanise katundu kan tractor yota alimire. Yes. Akumuuza kunena kuti Kulibe ndalama. ndalama kulibe. Akasaka yekha. Ndiye akupita yekha ukapeza madollars aja black market. Yes. Ndikupita ku China, akapita South Africa, akapita kuti ndikugula machinery aja nkubwera kuno. Now walima Wagulitsa. afuna agulise inu mukumuuza kuti iyai I say Dollar. iwe choyamba Yes. tukugula mwina pa 4,000 Yes. tingweteka $2 Yes. ubaya $2 Yes. number 1. Number 2, $2 yakoyo tikuisintha pa 1,751. Yes. Pomwe ku Zambia the same tobacco akumugula atikutekeze $14. Inu munduza nkwenda viti zinazoona omutakhala inuyo. Are you telling me kuti basi ngamanene kuti iyayi basi ndikhamo muno asikufera ziko? At the end of the day I'm patriotic. inu survival instinct imasachita kikini umanena kuti ndikumane nazo koma foja waine ndipindula naye pamene anthu amapeza njira ndikumatuluka nayo mpaka Makampani amene amagula ku Zambia awo ena mwa iwo ndi omwe amene akugula ku Malawi kuno. Makampani amene akugula ku Mozambique Yes. ena mwa iwo Ambiri. ndi amene aliko. Why is it this? Is it the process where we need to sit down and look at made magulisira foja nziko munomo? There is something terribly wrong because I don't get it. The same tobacco kungomuvenchesa akakupasa mitengo andamapereka mitengo yako ino. Yeah. Tinapanga kafukufuku, we sent our reporters there. Yeah. Ukapanga house tobacco is smuggled out of Malawi to fetch good prices. The same tobacco that is fetching almost nothing here. Yeah. What is wrong with zina it? ndi ndalezo patukutenazo kuma ndimeso ndale kwambiri kuli mapiki kumene tiwena tikhale pansi ngati dziko tikambirane mulimi akulira akuyesesa alimi ndithu kuti athandize koma pena we are putting him in a very awkward position yokuti aziganiza zinthu zina zosakhala bwino. Tiye timuthandize mulimi. Anthu a Mulungu tibwere kumpira nthawi yathu tikuthamangisana ndi nthawi kumpira dzulo kumayenera kukhale game apa pa ujena paka Muzu Stadium. Now Kamuzu Stadium idatsekedwa ndipo kwa ine mukandifunsa maganizo anga sikuena itsekulidwe. Ineyo maganizo anga sikuena itsekulidwe chimene chizapha anthu. Chimene ndipo ine ndimachiopera kukhala mipira ndimati ambuye isakhale lero. Ambuye chonde lisakhale lero. Chifukwa one day is one day. And I pray every day, not today, God, not, but for how long? yeah We need to close that thing, bring it down. Kumanga pochina. That's the solution yaka Muzu Stadium. Simongama ngoyikira bala la kuti la lindiza ka 100 sili mapola city match lisapomanga bandage. Ndoti bala linapita kuti ali bandage sili kuti thandiza tipeze vuto tike mangwala kuyambira. So Kamuzu Stadium, the problem is not fixing toilets and no. Kwetsani timangeina. Siti damangi padakali pano tofuna zigwisa ntchito. Titani chifukwa atavutisana anthu pamene kuti pakhale mpira. Yeah. Pamayamba opening ya season mipira imasoledwa kwina apa pamene asipakhale mpira. Ndi anagwirizana kuti umenyedwa ngakhale padali potsekedwa anagwirizana kuti angotsegula for this game
ayakayamba atsekaso kena kakonza. Koma tikambe kwambiri zimene zinachitikazi. Choyamba tikambe nkhani ya famu ndi Sulomu. Yes. Ubale umene upena pake umakayikisa. Koma afamu lero anatuluka a president ahaya. Yes. Anafotokoza kunena kuti Sulomu ndi mwana wa famu. Zona. Ndipo mphamvu zake ndi delegated. Yes. Ndizochita kupasidwa kuti ayendese Asulomu mpira wa Super mendo. League. Yes, ayendese Super League. Super League yoka. Yes. Ndiye pamene popo anafotokoza ndipo mukuyankhula kwawo amaonesa kuti akususa zonena kuti pali kusamvana pakati pa Sulomu ndi famu. Okay, well and good. Kenaka kale pali nkhani ina imene inamveka yonena kuti afamu ali ndi bungwe limene timati FIB. Bungwe limeneli limaona ma stadium ndi kuwapanga qualify kapena kuwapanga disqualify kuti uku munthu akasera mpira kapena kusimungasere mpira. Atapanga ntchito yawo earlier this year ananena kuti Kamuzu Stadium sipangaseredwe mpira. Ndipo tinachiona chikalata tinalembaso kuno ku news anthu anadziwa. Koma amene amayendesa masewero ampira wa ligi amene ali Asulomu mwana wa famu. Yes. Anapitiliza kupanga ndondomeko yonena kuti ma games ena ngati game imene iyi launch ikukapangikira ku Kamuzu Stadium. Yes. Pamene popo aliyense akumazikokera mbali yake. Ndipo kenaka mukamva akuonesa kunena kuti Asulomu amabwera even in the media ndikuzanena kuti yayi zonse zili bwinobwino tukambirana game iseweredwa. Uku afamu akumenyesa nkhwangwa pamwala kunena kuti iyayi game singaseweredwa pamene pa stadium imene ndiyasavomerezedwa. Tamangisani nthawi. Akuti Thursday Yes. anapempha Asulomu. Yes. Kuti bwanji mubwere musapange inspect. Yes. Chifukwa zinthu zija takonza. Ndiye afamu anayankha kunena kuti ya nthawi yatani Yachepa. nthawi yachepa kumene kusitibwera. Ndiye panali ma meeting kunali kuyankhula ku media ndi zina zoterozo. At the end of the day sponsor wayambapo kuika makaka mstadium muja. Watulusa ndrama zochuluka kukonza stadium kuna kuti ikongole sasachise manyazi brand. Yes. Ena akuti sikukhala game, ena akuti game ipitilira. Mapeto ake anduna mpaka nanabwera kukayenda kumene kuchaoka ndikuona zinthu nawonso anakamba paso kuti game itani ipitilira. Yes. At the end of the day game yapezeka kuti sinaseweredwe. Yes. Marifari sali mmanja mwa Sulomu. Yes. Marifari amakhala mmanja mwa famu. Yes. Kodi famu inakaniza marifari sitikudziwa. Now in a nutshell mfundo zimene ndaonapo zonena kuti inu anthu amene mukuyendesa mpira chonde musawalowese ndale zinthuzi. Number 1. Yes. 2. Mukakhala ndi vuto chonde lamakhala ni pansi ndikumayankhulana. Yankhula chimodzi. Muziyankhula chimodzi. Osati uya unena ichi wina unena ichi. 3. Yes. Mukakhala ndi vuto kumpirako. Yes. Musamakachite resolve in the media kapena kuti ma press release kapena ma press statement. Malekeranji kukhala apa wa famu, Yes, apa wa Sulomu, apa minister, apa Jomo, ameya ndikukambirana zinthuzo. Kugwirizana chimodzi. Meeting imeneyo yachitika after chama 3 koloko. Yes. Ndipo pamene yachitika. Where were you before? Chabwino. We can do better. Nthawi kuti vuta kumene kuja kunaphwisidwa usi okhesa misozi anthu atalowa mu ground muja sponsor akuti yayi ndifuna ndipange review kodi ndipereka anthu akudandaula kuti kupeza sponsor simasewera. Tiyende bwanji kupita chisogola mbe bishop 1 minute. Stadium sili bwino mwanena kale kuti sofika anthu atabwerera kusili bwino koma dzololoka ineyo and I'm blaming afamu. Kuti ngati kholo amayenera kudziwa kuti kulowa anthu kumene kuja amene sakuzidziwa mbiri sakuzindika tikuchitika chane. They could just accept for the kuti zachitika kale then adzikalipirana kwinako kuti munthu wapansi amene ananyamula mwana wake amatawacha asadziwa of course Ngati ndika video kaja takaponya tingokaona tikuyankhula nkhani imene. malamulo wafamu ananena kuti Sulomu ndi mwana wathu delegated powers and onaso minister sports imene ilibe mphamvu kwa ife timapanga report ku FIFA koma tukabaza kuti anthu atalowa kale inu simukaganiza kuti kwaletsa kuti chabuti musalowe pamwezera panja so ndikuona ngati kuti yadziloyi ngati kholo sizinaende Yomaliza fundo. Pepa. Afamu. Yes. Tikatengera pankhani ya structural integrity ya building imene ya Kamuzu. Yes. Afamu anakhoza Yes. chifukwa chinthuchi ndi dangerous ni maliro ichi. Ndimo ine ndigwiza. Number 1. Yes. Number 2, afamu muzikhala consistent. Yes. Chifukwa
kumayambiriro a chaka chino Munatsegula. tinaona inuyo Analogo. mupanga ko tournament kumene Analogo. mupanga magame Yes. ndiye samaoneke ngati kuti muli ndi ma double standards ayi anthu amaona zimenezo afuna kufinya wina wake otherwise chinthuchi tikugwirizana chenoti tikonze basi tikonze chifukwa chokuti mpira sungamaseweredwe munomo opanda ndalama amene akuyika ndalama ali ndizo mwaona kamwana kachani mani akacheti kadusa papa zosakhala bwino anthu asuta food asuta usi amendize usi amwe bishop utsi okhesa msozi unawaponya aujeni aja polisi aja zosakhala bwino. This we must not see kumpira zolakwika tentikambirane nanuso FDH osanyanyala ya tentibwera pa tikambirane izi simukuchitira asulo mwafamu muchitira mtundu wa Malawi. Yes kumachitika Zambia tendi mizusa osamathamangira kunyanyala ya tentibwere pa tikambirane osakuya sanga awala kwa uyu tentikonze zinthu. We believe mubweranso you sponsor this the beautiful game of football. It's a very beautiful game. We are here to plead no say siyani zizizi kani yomaliza kuti kampani yabo maigulisidwa anthu amulungu pamakhala due diligence of the buyer akugula ndi ndani kodi yezo linga zake sakufuna kupanga kusuka ndalama is he not trying to clean money is buying assets as money laundering. Recommendation imayenera chokere ku Secretary of Treasury and the Minister of Finance. Review of a sale proposal by Cabinet Committee on Economy. Kenaka review recommendation by a full cabinet process implement where applicable review of the decision by Parliamentary Committee on Commissions, Statutory Corporations and State Enterprises. Kumabeto approve of such transaction by the state president. Don't kulisa kampani yabo. Now mpekesera ikumveka kulisa ni mashuga ikoza kugulisidwa. abe ni pale mo Ne kodi adusa ndondomeko izizi nefu solimeto kufusa basi. ayi Chifukwa kasero agreement ukanga likachitika kale. koma mwachidule doba uyuyu uya kwa mali sina tani chifukwa konzo kwa ndiye mwe doba wacha yes ndwina Zina lake ndikunziwa mtafuna kula. Koma sinichula for now. kuti okula ndo muziwa koma ndona kuti pakonzo kala amena Broker, who is paying this deal? ngasi anthu amaona kuti anzathu agulisa marriage aifeso kuno ndichifati manena kuti the way government is going to treat nkhani ya marriage it has set the tone kuti kodi apa tisewere kana pasewera pali ngati ukukusa tamanga kuchinga ukuku anthu asiya kuopa wina afuna kugulisa Salima Sugar tinaye zina lake baya laliko zina lake uyu numachira ukhali ni muchule imene sivira ndondomeko yagulisa kampani yabo mataifotokoza mema kalira ndi mwana wa ndana kwesira kupanga zezi koma anthu ena alibe mali anthu alibe mali anyapapi achata anyapapi anyapapi komanso munthu samangolimba mtima choncho alipo akumulimbisa mtima amakhalapo kuti alipo within the system amene akumulimbisa mtima zwana zotu alipo kadoba kwina wake apezeka nyapapi ndi munthu amene amamwa mazi osukira ndevu koma ndi apembe kuti zimene zizi sizabwino chifukwa chakuti pala anthu amene sakugona kuti dziko lende bwino asapangitsa anthu kumadwalitsa ngati mukufuna kugulisa chinthu chanu ndi ufulu wanu satirani madongosolo amene tinayikawo awakumana kwa mtundu you tick all the boxes no problem, those are your companies, you can do whatever you want. Koma kuti muzigulisa makampani aboma just like yena ke mukungosinthana ka uja yathu amalawi amene ndi athu amalawi amakhazikisidwa ndi lamulo la parliament yathu akuyendesedwa ndi misonkho ya Malawi. We are entitled to know what is happening. Nthawi yatithira Bwanji limene zinaliri titokoze amuni wawo kuti nali limodzi program yathu ya lero tathokoza kwambiri komanso ambuye bishop chimwe chafumuka tathokoza kuti ali limodzi angoni wawo ndawa yana chunga kuchokera kwa ine mukandinyadira kwambiri nde kuti ndi nkhwena munono tathokoza kuti mnalipo